ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah kita bahas bahagian pertama tentang semat Ramadan, kita sampai kepada adab-adab puasa. Tolong lihat sekali lagi muka surat 28. Alhamdulillah, dengan persetujuan pihak tafsir, kita ingin teruskan lagi tentang Ramadan. Adab-adab puasa Ramadan pertama tadi melambatkan sahur. Cuma ada satu pertanyaan yang timbul tadi, Ustaz, bila sebenarnya kita tak boleh lagi bersahur? Kalau Ustaz katakan tadi, menurut Nabi lebih kurang 50 ayat sebelum azan subuh, saya biasa minum beberapa saat sebelum azan subuh. Bolehkah? Nah, jawabnya boleh. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, makan sahurlah kamu ketika dengar azan, dan berhenti dari sahur karena dengar azan. Macam mana Ustaz makan sahur ketika azan? Nah, kita kena ingat azan subuh 2 kali. Azan pertama dan azan kedua. Jaraknya lebih kurang 1 jam. Okey, masalah ada tak ada itu hanya sunat saja. Di beberapa masjid seperti masjid negeri, Ustaz difahamkan ada 2 kali. Nabi bersabda, makan sahurlah ketika kamu dengar Bilal yang azan, dan berhentilah dari makan sahur bila kamu mendengar Abdullah bin Ummi Maktum yang azan. Abdullah bin Ummi Maktum kedua matanya buta. Oleh sebab itu azan pertama dilakukan oleh Bilal. Bilal setelah azan dikatakan dalam riwayat beliau naik ke tempat yang agak tinggi, menara, supaya clear fajar Sadiq muncul masuk waktu. Bila beliau nampak fajar masuk waktu subuh sudah nampak, beliau maklumkan pada Abdullah bin Ummi Maktum yang tak melihat. Lalu Abdullah bin Ummi Maktum setelah dimaklumkan masuk waktu subuh, beliau pun azan. Latar belakang kisah ini perlu, baru kita boleh faham maksud hadis Nabi. Makan sahurlah ketika kamu dengar azan, dan berhentilah makan sahur bila mendengar azan. Betul tak? Maksudnya berhenti itu ketika mendengar azan masuk waktu subuh yang dilaungkan oleh Abdullah bin Ummi Maktum. Oleh sebab itu, istilah imsak dalam takwim kita 10 minit sebelum azan itu hanya sekedar berjaga-jaga untuk membersihkan mulut ke, untuk berkumur-kumur ke. Tapi dalam waktu imsak 10 minit itu, umpamanya kalau 5.50 azan subuh, imsak kan biasanya 5.40 bermula. Bila kita bangun umpamanya 5.40, boleh makan lagi tak? Boleh. Jangan pula imsak itu diartikan secara literal menahan. Direct translation imsak, menahan. Tapi sebenarnya bukanlah tak boleh sama sekali. Umpamanya 5.41 terbangun, makanan dah terhidang, suami isteri terbangun. Apakah tengok saja buka turun saja telan air liur basi? Enggak. Boleh makan. Malah kata Nabi dalam hadis lain yang derajatnya hasan, maknanya baik hadisnya, bila kamu sedang makan sahur lalu kedengaran azan sedangkan
air ada di depanmu, kedengaran azan, maka minumlah, penuhilah hajatmu. Padahal azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita sedang makan, air pula ada, minum, sekedar untuk membersihkan tekak kita. Sebab bila langsung tak boleh makan, betul tak sampai ke petang rasa pedas? Malah sedang makan pula kita cuba nak muntahkan, tak boleh. Agama Islam taklah sesusah itu. Tapi jangan pula dah kedengaran azan, barulah order suami, isteri tolong bikin kopi kau, tolong bikin telur setengah masak. Dah, sekedar yang ada itu makan. Tapi jangan pula ambil manfaat dah habis tu tambah lagi, tambah lagi. Ini untuk menjawab tadi, jangankan beberapa minit sebelum azan, dalam azan pun boleh. Hadirin dan hadirat, Ustaz masih ingat lebih kurang 40 tahun yang lalu, mula-mula sampai di Madinah tahun 72, sahur, azan subuh, kami salat berjamaah di Masjid Nabawi. Kedengaran azan itu, Ustaz tengok orang ambil air zam-zam yang diletak itu, yang dipanggil zir. Kan disediakan air dalam botol-botol tanah itu. Orang azan, orang minum. Kita mula-mula datang pula, tengok suasana itu beza tak? Orang ini tak tahu dah kedengaran azan. Kita menuduh, mengapa bodoh betul orang ini? Rupanya kita yang bodoh. Karena tak dapat lagi hadis itu. Setelah dapat hadis itu, Allahu Akbar, rupanya banyak lagi yang kita tak tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, tentang sahur kita sudah bahas tadi. Dan ingat ya, sahur tak semestinya makan banyak. Dapat fadilat sahur, kata Nabi, tolong ikuti, tasaharu walau bijur'atin mimma, bersahurlah walau dengan seteguk air. Maknanya boleh tak sahur dengan hanya sebiji apple? Boleh tak sahur dengan hanya segelas susu? Boleh. Boleh. Dan kita akan dapat pahalanya. Yang ketiga, yang kedua, segera berbuka. Adapun berbuka disunatkan agar disegerakan begitu masuk waktu maghrib. Ini sesuai dengan hadis Nabi. Tolong ikuti. La yazalun nas bi khair ma ajjalul fitr. Manusia senantiasa dalam kebaikan selama mereka mempercepat berbuka. Bagi padang ustaz, hatta Bilal yang azan, mungkin dia agak teragak nak minum sebelum dia azan. Okey, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung dia ambil air minum, agak seteguk dua teguk, teruskan. Tapi jangan pula dah minum seteguk, ambil lambuk, ambil ini, ambil ini. Tunggu mana sambungan azan orang. Itu saya kira lebih afdal daripada tunggu habis azan baru nak minum. Hadirin dan hadirat, yang ketiga berbuka dengan korma. Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berbuka dengan korma segar rutab sebelum salat maghrib. Jika tidak ada rutab, baginda berbuka dengan korma kering, tamar. Jika tidak ada, baginda minum beberapa teguk air. Hadis sahih menurut Imam Al-Hakim, dan ya, menurut Imam Tirmizi hadisnya hasan. Alhamdulillah hari ini kita lihat sungguh banyak. Hadirin dan hadirat, rutab ini istilahnya yang setengah kuning, yang setengah brown itu. Betul tak? Dia setengah masak, itu namanya rutab. Sedangkan tamar itu yang sudah kering itu. Rupanya yang lebih afdal itu yang fresh itu. Kalau tak ada, tamar pun okey. Bila kedua-duanya tak ada, minum air dulu. Kalaupun tak ambil lambuk dan sebagainya, tak mengapa.
Hadirin dan hadirat, ketika berbuka, berdoa ketika berpuasa dan dalam puasa. Jangan lupa sabda Nabi, tolong ikuti, salah satun la turaddu da'watuhum as-saimu hatta yaftura wal imamul adil wal mazlum. 3 golongan yang doa mereka tidak ditolak oleh Allah. Pertama, orang yang berpuasa sehingga ia berbuka. Maknanya bukan hanya ketika berbuka, sebab ada hatta itu maknanya sehingga. Maknanya boleh tak dia berdoa waktu duha, waktu zuhur, asar? Boleh, semuanya itu sangat dikabulkan. Yang kedua, pemimpin yang adil. Yang ketiga, orang yang dizalimi. Adapun di antara doa yang datang dari Nabi, tolong ikuti, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu subhanaka wa bihamdik Allahumma taqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Ya Allah, hanya untukmu aku berpuasa dan dengan rezeki anugerahmu aku berbuka, maka maha suci engkau dan segala puji bagimu. Ya Allah, terimalah amalku, sesungguhnya engkau maha mendengar lagi maha mengetahui. Hadis riwayat Hashim dari Muaz bin Zahra. Bila kita jumpa ada doa-doa lain juga boleh. Doa dari Nabi tidak hanya satu. Yang keempat, memperbanyak sedekah. Bersedekah atau menderma untuk tujuan kebaikan sangat digalakkan pada semua masa. Tapi menderma dalam bulan Ramadan adalah lebih digalakkan lagi dan lebih afdal. Rasulullah SAW sangat dermawan dalam bulan Ramadan. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Nabi adalah orang yang paling dermawan dan baginda lebih dermawan lagi pada bulan Ramadan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya sangat sesuailah bila borang ini diedarkan menjelang Ramadan. Ada yang tanya, Ustaz, bolehkah kami keluarkan zakat untuk tujuan ini? Ustaz punya pandangan boleh. Menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitabnya Fiqhuz Zakat, salah satu asnaf yang 8 itu ada tak fisabilillah. Menurut kitab-kitab fiqh klasik zaman-zaman silam, fisabilillah dihadkan kepada berperang melawan musuh-musuh Allah, beli senjata untuk berperang. Tapi hari ini kata beliau, peperangan dengan orang kafir dah bentuk lain. Bukan physically, tapi ghazwul fikri, menyongsangkan akidah umat, salat, ibadat, akhlak umat. Betul tak sekarang ini melalui internet sungguh banyak diayah-diayah menyongsangkan akidah umat. Lalu bila kita ingin bela anak yatim, anak miskin, lebih-lebih lagi di Batam, usaha kristenisasi menjadi-jadi. Apalagi Batam diisytiharkan sebagai zon pusat untuk pengembangan satu Sumatera. Lalu anak-anak yang kita bimbing tersebut, Ustaz ada sebut dalam ulasan di sini atau kata sambutan, bahawa orang-orang Kristen sudah mula ambil anak-anak miskin dan yatim dari pulau-pulau, lalu diletakkan di Batam, lalu dididik beberapa tahun, kemudian akan disebarkan untuk menyebarkan agama Kristian. Tidak melarang, tak boleh, sebab di sana bukan agama resminya agama Islam, bukan. Kalau dasarnya Pancasila, agama juga yang diperakui panca agama, 5 agama, agama-agama besar, semuanya bebas untuk menyebarkan ajaran masing-masing. Oleh sebab itu,
tak ada cara lain untuk menghalang, kita juga perlu buat macam yang mereka buat. Betul tak? Jadi bagi Ustaz, sesuai dengan pandangan tadi, zakat boleh tak untuk kita support? Sebab kita sekarang berperang bukan physically lagi, tapi peperangan dalam sudut menyelamatkan umat. Baik. Kemudian ada juga yang tanya, boleh tak Ustaz kami kepilkan cek saja? Boleh, tak ada masalah. Ustaz ada sebut di luarnya atas nama siapa dan nombor berapa, boleh kita keluarkan cek. Baiklah hadirin dan hadirat, dalam riwayat lain Nabi ada menyebut, tolong ikuti, afdalus sadaqah sadaqatu fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Karena kita kena ingat makna daripada barakah itu adalah ganjaran yang banyak. Okey. Adab-adab lainnya yang kita juga patut buat dalam Ramadan, iftar saimin. Iftar itu memberi makan. Kalau futur itu kita sendiri yang makan, iftar memberi makan. Saimin orang-orang yang berpuasa. Iftar saimin maknanya memberi makan orang-orang yang berpuasa. Amalan ini sangat besar ganjarannya, yaitu mendapat pahala sebagaimana pahala puasa orang yang diberinya makan itu tanpa dikurangi sedikit pun. Nabi bersabda dalam hal ini, man fattara saiman falahu mislu ajrihi min ghairi ayyunqasa min ajri saim syai'ah. Barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, maka baginya pahala orang yang berpuasa itu tanpa dikurangi sedikit pun dari pahalanya. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Oleh sebab itu, jika demikian pahalanya, jika memberi makan seorang yang berpuasa, maka dapat dibayangkan betapa besarnya ganjaran pahala yang bakal diterimanya jika memberi makan semakin banyak orang-orang yang berpuasa. Betul tak? Cuma kita kena ingat, itu ganjaran ekstra. Jangan pula begitu tahu ganjaran memberi makan orang yang berpuasa, memberi makan saja dia sendiri tak puasa. Kita kena ingat ini bab ganjaran. Macam Ustaz pernah sebut beberapa hari yang lalu, Ustaz ditanya, lalu Ustaz jawab, bagus puasa, bagus umrah dalam bulan Ramadan. Lalu Ustaz baca satu hadis, siapa yang umrah dalam bulan Ramadan, ganjarannya sama dengan naik haji bersamaku. Bersamaku, kata Nabi. Bukan saja ganjarannya macam haji, hajinya bersamaku. Hebat tak? Lalu ditanya, oh kalau begitu kita tak payah haji Ustaz. Itu bab lain. Dia tidaklah sampai membawa faedah tak payah haji, bukan begitu. Kewajiban haji bab lain, bagi orang yang mampu, bagi orang yang sehat. Dia hanya menyebut tentang fadilat. Macamlah setengah-setengah orang pergi ke Mekah, haji ke umrah, dia bawa kalkulator. Sekali salat sama dengan 100,000 kali salat. Dia congak-congak 20 tahun dia tak salat. Berapa kali? Lalu, oh rupanya seminggu saja bila kita tekuni dah cover lah Ustaz. Tak macam itu. Fadilat lain, kewajiban lain. Jadi berbalik kepada masalah memberi makan orang-orang yang berpuasa, besar tak fadilatnya? Selain kita dapat pahala puasa yang kita buat, kita juga dapat pahala. Tapi jangan pula sampai ini lagi lucu. Akhirnya tak mau memberi, tak mau makan pemberian orang. Takut pahala puasanya diambil. Ini satu lagi. Ini satu lagi. Tak ada kaitan itu sama sekali. Tak ada kaitan sama sekali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikutnya adab membaca dalam Ramadan, hendaklah banyak membaca Al-Quran. Permulaan Al-Quran diturunkan dalam bulan Ramadan.
Umat Islam sangat digalakkan membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan untuk mendekatkan dirinya dengan Allah Azza wa Jalla. Di antara kelebihan membaca Al-Quran ialah ia akan memberi syafaat pada hari kiamat bagi orang yang membacanya. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Tolong ikuti, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran kerana ia akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat atau pertolongan kepada pembacanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Malah dalam hadis yang lain Nabi bersabda, Quran dan puasa akan memberi syafaat kepada orang yang melakukannya di akhirat nanti. Apa kata Nabi? Puasa akan berkata, Ya Rab, Engkau Maha Tahu, orang ini telah melakukan puasa semata-mata karenamu. Oleh sebab itu izinkan aku, kata puasa, untuk memberi dia syafaat. Kemudian berkata pula Al-Quran, Ya Rab, Engkau Maha Tahu, orang ini dulu banyak membaca Quran. Oleh sebab itu beri aku izinmu untuk memberi syafaat kepada orang ini. Betul tak syafaat barulah berlaku mesti mendapat izin Allah? Manzal ladzi yashfa'u indahu illa biizni. Lalu fayushaffa'an, kedua-duanya diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat orang berkenaan. Siapa kedua-dua itu? Quran dan puasa. Itu sebabnya Ustaz dengar semalam salah satu ulama dari Timur Tengah dalam ceramahnya tentang Ramadan, dalam bab membaca Quran, bila seseorang setiap hari dalam bulan Ramadan dapat membaca 2 helai Quran, bermakna 1 bulan dia khatam 2 helai Al-Quran. Dan tak semesti sekali duduk. Malam umpamanya setengah Quran, nanti hendak tidur setengah halaman, bukan setengah Quran, setengah halaman. Umpamanya 2 helai tadi buat 4 kali, kan tidak memberatkan. Dia akan khatam dalam 1 bulan. Namun kata beliau, bila kita baca double 4 muka surat, maknanya kita dapat khatam 2 kali. Ustaz belum cek lagi kebenarannya, kita boleh lihat nanti di rumah. Ustaz kira lebih kurang macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selain itu, adab-adab dalam Ramadan ialah menjauhi segala maksiat. Puasa termasuk ibadat yang paling afdal yang bertujuan untuk membentuk peribadi yang luhur bagi lagi mulia. Oleh itu sewajarnya lah orang yang berpuasa menjauhkan segala perbuatan yang bercanggah dengan tujuan tersebut, agar berkesan puasanya membentuk manusia yang bertakwa. Sungguh banyak peringatan dari Nabi SAW tentang bahaya perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan oleh orang yang berpuasa. Ustaz terjemahkan saja. Bukanlah puasa hanya menahan dari makan dan minum. Sesungguhnya puasa juga menahan daripada perbuatan sia-sia dan perkataan lucah. Berikutnya, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dan amalan dusta, maka Allah tidak berhajat dia meninggalkan makan dan minumnya. Berapa ramai orang yang berpuasa yang tidak mendapat pahala puasanya kecuali lapar sahaja, dan berapa banyak orang yang qiyam, tarawih dan witir tidak mendapat pahala qiyamnya kecuali berjaga sahaja. Semua hadis-hadis sahih ini memberi isyarat dalam kita berpuasa kita perlu tak meninggalkan maksiat. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kata Imam Al-Ghazali, sebagaimana kita dengar khutbah Jumaat yang lalu di wilayah persekutuan, Imam Al-Ghazali membagi manusia puasa kepada 3. Tolong ikuti. Awam, khusus, khususul khusus. Puasa awam iaitu puasa
setakat meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, tidak makan, tidak minum, tidak jima. Puasa khusus, puasa awam. Puasa khusus, selain meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, dia juga meninggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Maknanya, selain daripada dia jaga perkara yang membatalkan puasa, tidak makan, tidak minum, dia juga meninggalkan perkara-perkara yang bersifat maksiat. Berjudi, berbohong dan lain-lain. Termasuk tak dedah aurat? Termasuk tak? Termasuk. Dan puasa khususul khusus, ini paling tinggi, iaitu selain daripada menahan perkara yang membatalkan puasa dan perkara yang boleh merosakkan pahala puasa, juga dia jaga hati, tidak hasad, tidak dengki dan lain-lain, tidak riak. Jadi puasa mana yang paling tinggi? Khususul khusus. Oleh sebab itu, paling kurang target kita, jangan saban tahun puasa awam, puasa awam. Kita mesti pertingkatkan paling kurang puasa khusus. Kalau Ustaz boleh simpulkan macam ini, puasa yang sempurna bukan saja meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, tapi juga kita mesti tinggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Apa dia perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa? Maksiat. Sebagai contoh, man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syaraba. Siapa yang tidak dapat meninggalkan perbuatan dan ucapan yang tak senonoh, Allah tidak memandang perlu dia sampai meninggalkan makan dan minumnya. Memberi isyarat, bila berpuasa masih berbohong, bila berpuasa masih menipu, bila berpuasa khalayak ramai, malah di khalayak ramai bukan sembarang khalayak ramai, sambil membeli juadah berbuka di bazar puasa, hanya wanita pakai t-shirt, dahlah tak pakai tutup aurat t-shirt. Boleh tak itu termasuk perbuatan yang boleh menghabiskan pahala puasa? Boleh tak? Wujud tak dalam masyarakat kita puasanya boleh tapi salat tidak? Wujud tak? Wujud. Berat sungguh dia tidak salat tapi puasa boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, di antara adab-adab puasa, kita juga mesti menahan dari segala bentuk maksiat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Qiyam Ramadan. Okey. 10 Ramadan terakhir nanti macam biasa sejak 6 tahun yang lalu, kecuali tahun dulu Ustaz ada di Mekah. Untuk tahun ini Ustaz akan buat iktikaf lagi, iaitu pada 10 Ramadan terakhir di salah satu masjid berdekatan dengan rumah Ustaz di Kampung Malaysia Tambahan. Karena di situ ada 2 tingkat, ada privasi untuk kaum wanita untuk bersalin, untuk tidur, dan masjidnya lagi-lagi akhir-akhir ini sudah direnovation dan alhamdulillah sudah diletakkan aircon di atasnya, cukup selesa pada 10 terakhir Ramadan. Baik, hadirin dan hadirat, apa makna qiyam Ramadan? Sebelum kita membahas 10 Ramadan terakhir, baik, dalam masa yang singkat ini Ustaz akan jelaskan sedikit saja. Tidak sempurna dalam Ramadan kita isi dengan amal pada waktu siang saja dengan puasa, futur dan iftar. Tapi kita juga bagus tak isi malam-malam Ramadan dengan qiyam? Yes. Yang biasanya bila disebut qiyam ini, dia merujuk pada tarawih dan witir. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya mengatakan siapa yang puasa Ramadan didorong oleh iman dan mengharap ganjaran daripada Allah, niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu. Tapi Nabi juga ada sebut, tolong ikuti, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang qiyam, qama qiyam, yang pertama tadi sama, iaitu siam. Siam maknanya puasa, tapi qiyam itu malamnya.
didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran dari Allah, Allah ampun segala dosanya masa lalu. Ingat hadirin dan hadirat, coba tengok puasa sabda Nabi berikutnya, terjemahannya. Sesungguhnya Ramadan adalah bulan yang diwajibkan Allah berpuasa. Maknanya yang wajibkan kita berpuasa itu siapa? Allah. Dan aku sunnatkan qiyamnya, iaitu salat malamnya. Siapa aku? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terhadap perintah Allah dan Rasul kita hanya bersikap sami'na wa ata'na. Maka barang siapa melakukan puasa dan salat malamnya karena iman dan mengharap pahala, niscaya dia bebas dari dosa-dosanya seperti ketika dilahirkan ibunya. Maknanya orang tersebut seolah-olah begitu berakhir Ramadan macam dia baru dilahirkan oleh ibunya. Betul tak dalam pandangan Islam anak-anak yang lahir saja tidak mempunyai apa-apa dosa? Ini perbezaan antara kita dengan Kristian. Barangkali Kristian beranggapan anak lahir sudah bawa dosa, apa disebut dengan dosa warisan. Betul tak? Itu sebabnya perlu ditebus oleh Isa. Itu sebabnya mereka percaya Isa itu disalib untuk menebus dosa umat. Tapi Islam tidak. Tolong ikuti sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang dilahirkan adalah lahir di dalam keadaan fitrah. Fitrah boleh dengan makna suci tanpa dosa. Fitrah juga boleh membawa makna Islam. Betul tak? Dengan makna born in Islam. Yes. Hadirin dan hadirat, bersungguh-sungguh beribadat 10 Ramadan yang terakhir. Ini hadis yang kita tadi sebutkan. Nah, ini hadis lain lagi. Tolong ikuti hadis an Aisyah radhiyallahu anha. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu beriktikaf pada 10 akhir bulan Ramadan sehingga baginda diwafatkan oleh Allah. Kemudian diteruskan sunnah iktikaf itu sesudahnya oleh para istrinya. Maknanya wanita boleh iktikaf tak? Ada. Walaupun ada beberapa syarat, antara lain mesti dapat izin suami, mesti bebas atau terselamat daripada fitnah, itu ada disebut di belakang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita semua tahu di dalam Al-Quranul Karim ada surah yang bernama Suratul Qadar. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Pada malam itu turunlah malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Ustaz hanya hendak ulas sedikit saja. Allah jelaskan dalam ayat ini bahawa Quran diturunkannya pada malam. Allah sendiri yang explain malam Lailatul Qadar itu malam yang diberkati. Tolong ikuti ayat 3 surat Ad-Dukhan. Inna anzalnahu
fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami telah turunkannya Al-Quran itu di malam yang penuh berkat. Malam yang penuh berkat dalam ayat 3 Ad-Dukhan ini merujuk malam apa? Lailatul Qadar. Betul tak Allah yang jelaskan? Oleh sebab itu malam Lailatul Qadar adalah malam yang sangat istimewa. Sudahlah bulan Ramadan itu bulan yang penuh berkat. Di dalam bulan Ramadan pula ada satu malam yang lebih daripada malam-malam lainnya walaupun dalam Ramadan. Yang bila kita beramal di malam itu, kita diberi oleh Allah ganjaran lebih baik daripada beramal 1000 bulan. 1000 bulan itu sama dengan 83 tahun 4 bulan. Bukan sama dengan, bukan sawaun, tapi khairun. Apa makna khairun? Lebih baik, better. Hadirin dan hadirat, taruhlah kita meninggal dunia umur 84 tahun. Setuju tak kalau Ustaz katakan tidak bermakna? Itu bermakna kita telah beribadat 84 tahun. Paling kurang umur 14 dikurangi. Bila kurang 14 maknanya baru 70 tahun. Kalaulah sejak baligh berterus-terusan kita beribadat sampai mati. Itu kalau baligh umur 14. Kalau baligh umur 40, bayangkan berapa sedikitnya amalan kita. Oleh sebab itu, hebat tak ganjaran di malam Lailatul Qadar? Yes. Nah hadirin dan hadirat, kalau Lailatu maknanya malam, apa makna Al-Qadar? Al-Qadar ada 3 makna. Ustaz kira Ustaz jelaskan saja ya. Tak usah kita terikat dengan bacaan, boleh dibaca di rumah. Pertama, Al-Qadar dengan makna kemuliaan. Oleh sebab itu Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna sempit. Maknanya pada malam itu malam yang sempit. Yang ketiga, Al-Qadar dengan makna penentuan takdir. Jadi ada berapa makna Al-Qadar? 3. Bila disebut Lailatul Qadar dengan makna itu, maknanya Lailatul Qadar adalah malam kemuliaan. Bila ditanya, apa sebab Ustaz Lailatul Qadar disebut malam kemuliaan? Sebab Lailatul Qadar dipanggil, tolong ikuti, Sayyidatul Layali, penghulu semua malam dalam setahun. Setuju tak kalau Ustaz katakan setiap yang dipanggil penghulu mesti mulia? Nabi Muhammad penghulu semua Nabi dan Rasul. Ramadan penghulu semua bulan. Jumaat penghulu semua hari dalam seminggu. Arafah penghulu semua hari dalam setahun. Jibril penghulu semua malaikat. Ayatul Kursi penghulu semua ayat-ayat Quran. Boleh tak kalau Ustaz katakan, karena Lailatul dikatakan penghulu semua malam-malam, dia dipanggil penghulu, menunjukkan kemuliaan? Yes. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna sempit. Bukan maknanya bukan bermakna malam itu pendek, bukan. Karena malam itu terlalu banyak malaikat-malaikat diturunkan oleh Allah ke permukaan bumi, yang bila malaikat makhluk gaib itu boleh dilihat dengan mata kasar, tidak ada ruang di atas muka bumi yang tidak diisi oleh malaikat. Bila mereka berpusu-pusu memenuhi bumi, boleh tak dengan kata lain mereka bersempit-sempit? Yes. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan saf yang sempurna bila kita bersempit-sempit? Ada orang kadang-kadang sampai 2-3 tapak tangan ini berpisah. Itu sangat tidak sempurna safnya. Malah kata Nabi ketika akan memulai salat, melihat ada saf yang jarang, apa kata Nabi? Aku melihat anak kambing, syaitan dalam bentuk anak kambing yang berwarna hitam sedang mencelah-celah saf yang jarang. Itu sebabnya Nabi suruh tak bertemu antara tepi kaki dengan tepi kaki jemaah yang lain? Suruh tak? Malah kalau boleh ini bahu ini hanya untuk seketika, 5-10 minit saja. Tapi kadang-kadang kita lebih suka untuk satu sajadah masing-masing, walaupun jarak kadang-kadang salah sangat. Sebab bila bersempit-sempit itu besar tak fadilatnya? Besar.
Begitu jugalah dengan penuhnya malaikat menghadiri di malam Lailatul Qadar itu, membuat amal manusia yang dilakukan di malam itu besar tak ganjarannya, lebih baik daripada beribadat 1000 bulan. Itu makna sempit. Yang ketiga, ini yang paling mustahak, Al-Qadar dengan makna takdir. Sebab dalam salah satu makna Al-Qadar dalam bahasa Arab adalah sempit. Tolong ikuti. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah melapangkan rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki, dan Allah jugalah yang akan menyempitkan rezeki siapa yang Dia kehendaki. Wa yaqdir dengan makna menyempitkan. Okey, itu dengan makna sempit. Nah, yang ketiga dengan makna takdir. Setelah Allah menyebut pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dengan izin Tuhan mereka dan malaikat Jibril untuk mengurus segala urusan manusia. Bahagian itu tu ulama tafsir mengartikan pada malam itu malaikat Jibril, malaikat akan menulis ketentuan manusia untuk setahun mendatang, takdir mereka. Semua kita tahu, betul tak takdir telah ditulis sejak azali? Berapa lama sebelum langit dan bumi dicipta? 50,000 tahun, begitu kata Nabi. Oleh sebab itu nasib masing-masing kita sudah tertera tak baik buruknya dalam Lauh Mahfuz. Cuma kata Nabi, maaf kata Allah, di setiap malam Lailatul Qadar malaikat akan mencatat lagi nasib manusia setahun mendatang sesuai dengan doa mereka. Hadirin dan hadirat masih ingat tak takdir terbagi berapa? 2. Ada takdir mubram, ada takdir muallaq. Ada tak takdir yang boleh dirubah oleh Allah atas permintaan? Takdir yang mana satu? Mubram atau muallaq? Salah. Mubram maknanya takdir yang pasti, yang Allah tidak akan rubah. Seperti kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut, tiap yang bernyawa mesti mati. Itu namanya takdir apa tadi? Mubram, takdir pasti, dan takdir yang tidak akan dirubah. Oleh sebab itu bila jemaah memohon walau di malam Lailatul Qadar, ya Allah tolong jangan matikan aku buat selama-lamanya, confirm tak laku. Takdir kedua, takdir muallaq, iaitu takdir yang akan diturunkan sesuai dengan timing yang telah ditetapkan. Bila accident, bila rumah terbakar, bila sakit, bila beg diragut pencuri, semua itu muallaq. Terhadap takdir muallaq yang akan turun sesuai dengan timingnya, boleh tak kita minta? Boleh kita minta. Bila kita akan disihir, itu muallaq. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sihir ada tak kaitannya dengan sahur? Ada. Sebab timing itulah tukang-tukang sihir akan beroperasi, sebab targetnya ketika itu sedang leka, tidur nyenyak. Bila dia orang yang tak suka bangkit malam untuk tahajud witir, apalagi sebelum tidur dia tidak protect dengan ayatul kursi dan 3 qul, sangat mudah masuk sihir. Itu sebabnya orang-orang yang tahajud, ada tak kelebihannya sihir tak boleh masuk? Sebab dia minta pada Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, jadi berbalik kepada takdir yang mana satu boleh dirubah oleh Allah? Muallaq. Oleh sebab itu bila kita minta supaya Allah panjangkan usia kita, boleh tak? Boleh tak? Bila kita mati kita tak tahu. Dengan kehendak Allah, Allah boleh tak delay kematian kita? Yang tak boleh minta supaya jangan mati. Minta jangan mati dulu, tak apa. Maknanya akan mati jugalah. Jangan mati dulu. Maknanya seperti permintaan Nabi, ya Allah berkatilah hidup kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan panjangkanlah usia kami sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan. Betul tak itu bermakna minta delay kematian? Boleh. Minta supaya anak UPSR SPM lulus dengan cemerlang,
minta agar anak yang rumah tangganya mula goncang agar diharmonikan balik, minta supaya bisnes kita mendapat keuntungan yang baik, yang banyak. Boleh tak? Bila bertepatan di malam Lailatul Qadar kita minta benda-benda itu, itulah gambaran nasib kita setahun akan datang. Maknanya penentuan takdir setahun mendatang ada dalil tak di malam Lailatul Qadar? Ada tak? Yang tidak ada dalil ini kononnya penentuan takdir setahun mendatang di malam nisfu Sya'ban, tak ada dalil. Penentuan takdir itu kononnya bermula pada 1 Muharram, tak ada. Yang ada dalil itu ialah pada malam Lailatul Qadar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira tentang i'tikaf ini kita boleh baca sendiri, dan doa-doanya banyak Ustaz sertakan, semuanya bagus belaka untuk kita amalkan dalam Ramadan yang akan datang. Sekali lagi Ustaz ingin Ustaz kira tentang semat Ramadan cukup sampai di situ, kita boleh baca masing-masing. Dan Ustaz juga ada sebut dalam ini nombor telefon Ustaz, bila ada masalah-masalah berkaitan puasa dan lain-lain, nombor telefon ada di belakang ini juga boleh. Nah, berikut ini Ustaz nak jawab beberapa soalan. Ustaz, saya nak tanya, boleh tak saya buat tahlil dan bacaan Yasin terhadap arwah-arwah di bulan puasa ini bersama-sama dengan anak-anak yatim di rumah anak-anak yatim? Hadirin dan hadirat, para ulama sungguh banyak yang memberi komen satu amalan yang kurang baik sebenarnya, mengedarkan borang menjelang puasa. Bukan borang ini ya, bukan. Borang tahlil. Sebutkan nama, bayar sekian. Banyak ulama komen itu tak kena. Bagi Ustaz, memberi makan anak-anak yatim bagus tak? Bagus. Sama ada mereka didatangkan ke rumah ke, walaupun tak semuanya 10 orang ke, selain kita ajak jiran tetangga 10 orang ke 20 orang, atau kita buat, tak jadi masalah. Lalu kita minta pula bersama-sama anak yatim itu mendoakan ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, tak ada salahnya. Cuma jangan kita gunakan istilah tahlil lah. Kalau memberi makan, kemudian kita apa lagi, hadirin dan hadirat, Ustaz tidak mau bahas bab menghadiahkan pahala bacaan pada orang meninggal dunia, sebab itu masalah khilaf. Ada yang setuju, ada yang tak setuju. Terserahlah. Tapi bagi Ustaz, sebenarnya yang pasti itu adalah doa. Doa dibolehkan tak untuk orang yang sudah meninggal dunia? Apalagi bagi Ustaz, bila anak yang memberi makan orang-orang berpuasa, terutama anak-anak yatim, automatically pahala yang anak buat sampai pada mak bapa, walau tak diikuti dengan doa. Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, inna waladahu min sa'yih, sesungguhnya anak-anakmu adalah usaha kamu. Oleh sebab itu, apa saja amal saleh anak, mak bapak dalam kubur dapat. Oleh sebab itu, bagus juga tadi pertanyaan seorang ibu, macam mana Ustaz kalau saya baru teringat mak bapak dulu jangan-jangan mereka ada puasa-puasa. Memanglah semasa tuanya mereka puasa, tapi masa mudanya, ibu-ibu, masalah puasa dia tak sama dengan salat. Salat, pandangan yang lebih tepat, tidak ada dalil dari Nabi mesti qada. Walaupun ada yang mengatakan qada, tapi Ustaz lebih cenderung tobat saja dan janji tidak akan ulang lagi kesilapan masa lepas.
Rujuk ayat 59 dan 60 surat Maryam. Begitu jelas, orang yang meninggalkan salat dengan sengaja mereka sesat, kecuali jika mereka bertobat, beriman dan beramal saleh. Tak ada kata-kata qada tu, tak ada. Tapi untuk puasa, ada tak disuruh supaya qada? Okey, bagi yang masih hidup dan mampu, bagi yang tak mampu, lebih-lebih lagi yang sudah meninggal dunia, perlu tak ahli warisnya bayar fidyah? Ibu-ibu, terhadap Ramadan yang ditinggalkan oleh ibu bapa, pandangan yang lebih kuat, tak payah kita ganti puasanya. Yang qada puasa ini khas untuk puasa nazar sahaja. Nazar memang ahli waris kena ganti. Tapi untuk puasa Ramadan yang dia tinggalkan, cukup bayar fidyah. Ustaz sangat sedih dapat telefon semalam, ada keluarga yang diingatkan, suamimu dah meninggal dunia, bayarlah fidyah kalau ada puasa Ramadan yang dia tinggalkan. Fikir fidyah yang perlu dikeluarkan sekian. Padahal ada rumah besar, ada kereta, hidup mewah, selalu pergi overseas. Apa kata anak beranak ini? Kalau banyak sangatlah mak, kita hendak keluarkan fidyah untuk ayah. Wajarkah? Padahal kesenangan yang mereka kecap sekarang ni hasil usaha dia yang dalam kubur. Betul tak? Fidyah bukan besar pun. Kan satu hari tinggal untuk satu orang miskin yang sesuai dengan apa yang kita makan. Nah, kalikanlah, umpamanya, taruhlah umpamanya 10 tahun ke yang dia masa muda dulu tak berpuasa, kalikan 30, kalikan sekian ringgit, berapalah? Jadi sampai komen, sedangkan apa yang dia nikmati, rumah besar dan kereta mewah, semua hasil dari suaminya yang meninggal dunia. Betul tak? Tak sedih kah? Jangan fikir itu. Kita setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa ibu bapa kita dalam kubur sebenarnya tertunggu-tunggu amal saleh anak? Sedih mereka bila anak tak buat amal saleh. Itu sebabnya Nabi bersabda, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali berapa? 3, sedekah jariah. Ini termasuk sedekah jariah. Bila kita sedekah jariah yang dengannya terbina satu kompleks boleh membimbing, betul tak, selama bangunan itu wujud, selama itu kita terus menerus dapat ganjaran walaupun sudah hancur tulang belulang kita dalam kubur? Itu sedekah jariah. Apa makna jariah? Mengalir. Sedekah kita itu mengalir terus pahalanya. Yang kedua, ilmun yuntafa'abih, ilmu yang dapat diambil manfaat. Yang ketiganya apa? Waladin salihin yada'ulah, anak yang melakukan amal saleh lalu mendoakannya. Ustaz dulu pernah jelaskan, tapi Ustaz tidak ulangkan balik. Yang namanya waladin itu termasuk tak anak wanita? Termasuk, sebab walad itu sama dengan child dalam English. Bukan boy. Boy lain, son. Itu bin, Abdullah bin Yasin, Abdullah son of Yasin. Binti lain, itu daughter, Najwa binti Abdullah. Tapi kalau child ini, betul tak termasuk boy dan daughter, son dan daughter? Betul tak? Bahasa Arab macam itu juga. Dan Nabi tidak sebut ibnin salihin yad'ulah. Kalau ibnin memang anak lelaki saja, atau bintin salihatin. Tapi kalau bila disebut walad, termasuk di dalamnya lelaki dan wanita. Kemudian anak tersebut laki-laki dan wanita yang saleh, memberi makna apa saja amal baik yang mereka buat sampai. Dan ini memberi isyarat amal tidak baik anak tak sampai. Sebab Allah, Rasul sifati walad itu dengan saleh. Amal saleh saja yang sampai. Kemudian yang terakhir, ya da'ulah, diikuti pula dengan doa. Kita kena ingat, mana yang disifati walad itu, doa atau amal saleh?
Sebenarnya yang amal saleh yang lebih mustahak, bukan doa. Karena Nabi menyebut anak adalah usahamu, maknanya apa saja amal saleh anak automatically sampai, walau tak diikuti dengan doa. Umpamanya kita sedekahkan untuk beri makan di masjid, umpamanya satu goni kita serahkan mana-mana masjid lah, bukan kampung baru saja ya, untuk buat lambuk. Dari beras itu diolah untuk buat lambuk, dibagi-bagi, kita dapat pahala tak? Walaupun kita tidak hadir di situ. Allahu Akbar. Peluang yang sangat besar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz, tolong doakan kepada arwah kakak saya Hajah Badariyah binti Osman, salah seorang jemaah di kelas ini yang telah kembali ke rahmatullah Isnin lalu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mohon doa Ustaz, tolong doakan Syakirah Insyirah Abdul Razak, umur 6 tahun, yang akan menjalankan pembedahan kepala karena ketumbuhan di otak pada hari Rabu 10 Julai ini. Semoga selamat. Baik, hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ja'alna minal muwaffaqina bi lailatul qadar. Ya Allah, berkatkanlah hidup kami dalam bulan Sya'ban ini, dan sampaikanlah usia kami sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan, dan masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat Lailatul Qadar. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tunazzila alaina ar-rahmata wal barakata wal maghfirah khasatan li ruhi Hajjah Badariyah binti Osman. Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha wa adkhilhal jannah wa qiha min azabil qabri wa azabin nar. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya engkau limpahkan kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu, khasnya untuk roh Hajjah Badariyah binti Osman. Masukkanlah ia ke dalam syurga, luaskanlah tempat persinggahannya, jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Masukkan ia ke dalam syurga dan hindarkan ia dari azab kubur dan azab api neraka. Ya Allah, kami juga bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya engkau sembuhkan segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing. Begitu juga penyakit yang dialami oleh saudara mara kami, kawan-kawan yang tidak hadir bersama, khasnya penyakit anak anda kami Syakirah Insyirah Abdul Razak yang akan dioperasi pada hari Rabu nanti. Lancarkanlah urusan pembedahannya, sembuhkanlah penyakitnya, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.